Chicos, hoy vamos a hacer moco de gorila, conocido como slime. Me van a esperar un momento. Bueno chicos, como ya volví, todo lo que vamos a utilizar es... Bye bye. No dejen de ver el video. Bye. Bueno chicos, lo que vamos a necesitar es materiales: carbón, agua, Ariel en polvo. Tiene que ser en polvo porque si no, no funciona. Y pintura. Y lo que vamos a utilizar es 2 recipientes. Ya van a ver para qué va. Listo chicos, lo que vamos a hacer es vaciar un poquito el Ariel en un recipiente. Y entonces le vamos a echar el agua. Y vamos a revolver. Bueno chicos, ya que revolvimos, entonces vamos a echar el polvo. Mientras tanto que va bajando el polvo, le voy a presentar a alguien muy especial para mí. Y saluden a mi perrita. Ella es mi perrita, es muy bonita, Lizzie. Hola. Bueno. Entonces ya. Mientras tanto que baja, ¿cierto? Entonces vamos a seguir revolviendo el Ariel hasta que se le quiten todas esas bolitas. Porque si no se le quitan las bolitas, no va a servir. Entonces ya que estamos echando el polvón, acá, entonces vamos a seguir revolviendo. Lo siento, espera un momentico. Listo chicos. Esperar hasta que... Espérenme un momento. Ahora sí. Bueno chicos, entonces estamos vaciando el polvón. Entonces vamos a esperar otra vez hasta que baje el polvo. Bueno chicos, este polvón ya se acabó. Le voy a echar el otro. Bueno chicos, ya que echamos el polvón, entonces vamos a echar la pintura.
Entonces esto va a quedar así. Ese poquito fue la cantidad que yo quise. Entonces vamos a meter. Entonces ya que el Ariel está, te vamos a echar un poquito. Poquito, ¿no? Entonces, mientras, si está así muy mocoso, entonces vamos a echar en polvo. No importa porque así queda. No creo que eche mucha. Entonces así va a quedar. A mí sí me está quedando. Pues no sé a ustedes. Entonces eso vamos a seguir revolviendo y revolviendo y le vamos a echar un poquito de agua. Entonces vamos a seguir revolviendo y revolviendo y revolviendo. Y ya que revolvimos, entonces vamos a sacar todo lo que hay en el plato. Y lo juntamos con el Ariel. Ya que tenemos el Ariel acá, digo el slime acá, yo lo hice chiquito. Entonces vamos a amasarlo y amasarlo y amasarlo hasta que coja su consistencia. Más vamos a recoger todo lo que hay acá en el plato. Y listo. Entonces vamos a seguir amasando y amasando. Bueno chicos, espero que les haya gustado el video. Se suscriban y dar me gusta. Bye. Espero que les guste. No se les olvide dar me gusta, dejar comentarios y adiós. ¡Mua! Besos con jabón Ariel para todos. ¡Mua! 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 Bye chicos. Perdón.